Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 6, a neu 43 pan 49na sungah Topa Jesu in ah singkung hoih le singgah hoih tawh na genteh hi. Singkung hoih tung panin ah gah hoih ngah ding a, singkung hoih lo panin ah gah hoih lo ngah ding hi. Singgah i et ciangin ah a kung kithei hi ci-in ah thugentehna hong gen in ah, gamtat hoihna i a thupitna hong gen hi. Tua bek tham loin, Topa aw, Topa aw ci-in ah kam bek tawh hong phat in ah, kei deihna bangin a gamta lo zong om hi. Kei deihna bangin a gamtate in kuate hiam cih leh, suang tungah a kilam inn tawh kibang hi. Huihpi a nun hangin, tuihual in a nawk hangin, bangmah ci lo, kip den hi ci-in ah gamtat hoihna a kisapna thu zong hong gen hi. Tua ahih manin ah eite i nuntaknate en le hang, singkung le singgah i cih pen ei khamtung gam bangah lo nei tampi om i hih manin ah singgah thu i tel mahmah ding hi. Tua bek tham loin Kawlpi a omten zong apple bang i et ciangin ah hih a pum i et ciangin Sen pan hi ding hiam, khamtung gam pan hi ding hiam cih tampi i thei hi. Tua ahih manin ah a kung a hoih panin ah, a gah a hoih le a kung hoih ding hi cih thei i hih manin ah, singgah zong, singkung zong i suan ding ciang a miu hoih tata ci ni, i teel hi. Tua mah bangin ei Zomite diakdiak bangin bang ci i hi hiam cih leh, sakhi a pisan a nosan ci-in ah, nu hoih sung panin ah ta hoih piang ding hi ci-in ah, i tate pen i nu le i pa tawh kigenteh in ah, tua bek tham lo i tate zong a muh ciangin ah tua nu tua pa i ta hi ding hi cih thei hi. I gamtatna tawh kithei hi. Tua ahih manin ah leitungah ta hoih a nei penpen kua hiam cih i et ciangin ah Tonu Maria na hi hi. Ama i ta pen leitung mi khempeuh a gumpa honpa ahi Topa Jesu Tonu Maria sung pan hong suak ahih manin, amah pen nu hoih, singkung hoih, numei khempeuh lak pan a hoih pen, thupha a ngah nu ci-in ah vantung mite le mi siangthote in zong na pahtawi in ah, Pa Pasian mahmah in zong phatna na pia hi. Tua in ah Tonu Maria in ah bangci nuntak, Pasian thu za in nuntakpih, Lai Siangthote a lungsim ah ngaihsunsun in ah tua tawh na nungta ahih manin ah amah pen nu hoih hong suak hi. Tua ahih manin ei nu le pa, nu hoih dingte, pa hoih dingte in ah Pasian thu za in i nuntakpih kul ding hi. I zak kammalte ngaihsun in ah nuntakpih, i lungtang sungah om leh tua panin i paukhiat kammalte hong hoih ding a, mite adingin zaknop ding a, i tate a neu a kipan i pattahna, i hopihna aw tawh kizui in amaute in kam a hong pau thei ahih manin ah, nu le pate in ah Pasian thu tawh na nungta leh ta hoih nei ding hi cih zong i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin mihing khat a gamtatna en le hang, hih Zomi hi ding hi, hih Kawlte hi ding hi, hih Sente hi ding hi cih bangin ah a gamtatna tawh zong i thei hi. Tua bek tham a gamtatna i et ciang a thunget dan, a om dan i et ciangin ah, hih mipa pen, hih minu pen RC hi ding hi, ahih kei leh Khristian dang khat peuhpeuh hi ding hi, ahih kei leh lawki hi ding hi cih bang zong i thei hi. Tua ahih manin ah i biakna, i hong hilhna tungtawnin zong i gamta hi. I pawlpi hong hilhna tungtawnin i gamta hi. Tua bek tham loin sang panin a hong kihilhna tungtawnin zong i gamta hi. Tua ahih manin ah sang hoih a kah khate zong hong pil zaw deuh in ah, sia hoih tawh a kituakte le nu le pate in zong hoih tak a pattah zaw deuhte mah hong hi veve mawk hi. Tua ahih manin ah i gamtatna en leng zong, i gamtatna, i kampauna, i innkuan nuntakna, inn khat a siangtho i et ciang, ahih kei leh siangtho lo i et ciang, hih pen Kawlte hi ding hi, hih Zomite hi ding hi, a inn lamzia mahmah zong kibang lo hi. Tua ahih manin nupa kal nuntakna zongah, innkuan sung nuntak zongah, nu le pa zahtakna cih khawngah ei Zomite in i thupisak hi. Tua bek tham i symbol mahmah en ni, vaphual, tua pen ei logo in ah i zang hi. Vaphual in ah itna, a diakdiak in ah cihtakna hi in ah, nupa kal sungah citak i hih manin Zomite in ah vaphual i la hi. Tua ahih manin ah Zomi ahih nak leh zi tampi nei, pasal tampi nei cih khawng, a kikhen themthum cih khawng tawm mahmah hi. Tu ciangciang Pasian thupha tawh, tua pen i minam i thupitna hi. Tua ahih manin ah i minam pan, i pawlpi pan hong hilhna, i gamtatnate tua bangin om ahih manin, eite in ah minam hoih i hih kul, pawlpi hoih pan a pai i hih kul, i zaknate banah a gamta ahih manin ah, Tua ahih manin ah Pasian kammal tawh i nuntak leh tuni in ah a diakdiakin ei Catholic pawlpi bang en lehang i pawlpi in bang hilh hiam? Pasian thukham hong hilh, pawlpi thukham hong hilh, i zuih ding social ethic, gamtat huai gamtat theih nading, moral teaching ci-in ah mawhna hi maw hi lo, bangci gamtat ding, nau khak ding maw khak lo ding cih khawng ahi zongin, nau pian a hoih lo gamtatnate hihte Pasian deihna tawh kituak lo cih hong hilh ahih manin Catholic thuzui khat ahih leh hih bang gamta ding. Kitenna kilehthakna sacrament tawh a san ma-in Pasian thu sin phot ding cihte. Tua ahih manin Pasian thu sin in ah tua tawh hoihtakin ah kitenna sang leh a nuntak zia ding thei leh a tate pattah thei ding, amaute sung pan mihoih hong piang ding, leitungah a sia om nawn lo ding cih bangin ah i pawlpi panin ah hilh thute i zuih ciangin ah tua in ah i nuntakna, i gamtatna tawh a gah hoih hong lak thei hi. Tua ahih manin Kawlte paunak lokah niti sung nangawn ah bang ci hiam cih leh humpinelkai in ah bang zahtan a gilkial mahmah ta leh lopa ne ngei lo hi ci hi. Tua ahih manin eite zong i cihtak kul a, kei RC pawlpi thuzui khat ka hih manin hih bangin ka om kul hi, pawlpi in hih bang hong hilh hi, hih bang ka gamtat kul hi mah i cih zawh kul hi. Tua bek tham lo in ah nute dinmun, pate dinmun a om ahih leh singkung dinmun a om leh zong gah hoih i ngah kul, i tate Pasian thu tawh i pattah kul. Tua khit teh i gamtatna bangin ah Pasian thu hong khen ding ahih manin kei pen Pasian thu um khat ka hi hi ci-in ah i gamtatna tawh i lahkhiat ding kul hi. Mite lakah i paipaina i khuavakte mite tungah i tansak ding kisam hi. I nuntaknate ah hih mun tuam gam tuam a tung sanggam u le naute zong en lehang pi hoih pu hoih a cihte in kuate hiam? Pawlkhatte in ah i zintunnate ahi zong i pi i pute Khristian mah na hih leh a diakdiakin RC pawlpi mah na hih leh nop hi a ci zong tampi om hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat khat ciat in kei bang dinmun a om ka hi hiam cih phawk in ah i kam bek tawh Pasian a phatte lo ding, singkung hoih i hih zawh nang, singgah hoih i hih zawh nang, i gamtatna tawh Pasian thu hong khen ding ahih manin ah Pasian kammalte za in, Tonu Maria etteh in, Tonu Maria mah bangin ah Pasian kammal a nuntakpih zote i hih zawh nang hanciam ni. Tonu Maria in ah Pasian kammal tawh nungta ahih manin ama i a zak thute, a nuntakpih, a lungsim sung a ngaihsut thute a kam pan a pusuak khiat ciangin ah ama aw a za ahi Elizabeth nangawn in ah Kha Siangtho tawh kidim in ah lungdamin Pasian phat hi ci hi. Tua ahih manin tuni ei Khristian thuzuite in ah i gamtatnate ah Pasian thu tawh nungta in i zak lungdamna thu, Pasian kammalte mite tawh genkhia zo lehang leitungah nopna tawh hong kidim ding hi. Eite khat ciat in ah makai hoih i deih hi. Tuate zong eite i pattah ei sung mah pan hong piang ding ahih manin ah, i Khristiante sung mah pan hong piang ding ahih manin ah, eite in ah i Lai Siangthote, Pasian kammalte i nuntakpih leh makai hoih i nei pan ding hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in tuni i dinmunte kisittel in Topa Jesu i lungdamna thute phawk in bangci nuntak ding ka hiam, singkung hoih ka hi hiam, singgah hoih ka hi hiam ci-in ah i gamtatnate Pasian deihna tawh kituak a i gamtat zawh nang, eite in ah koi pan hong pai, Pasian kiang pan ka hi hiam cih, Pasian kiang pan i hihna thu mite tungah teci a pang zote i zawh nangin hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.